Bugün slime challenge yapacağız. Evet. Hem de slime. Evet. Önce sen başla. Sen gözlerini kapat, ben karıştırayım. Kapat Tamam. gözlerini. Değil mi? Başla. Aç. İlk başta dokunsaydın moru seçiyorum. Kapattım. Kapatıyorum. Hep koyu renkler çıktı bana. İkimize de kırmızı çıktı. Evet. Hadi başlayalım. Tamam. Ben önce kırmızıyla başlayayım. Ben de. Ben maviye geçtim. Önce biraz karıştıralım bence. Evet. Öbür renklere koyabiliriz bence. Tamam. Ben kırmızı yapayım. Ben de mavi. Benimki de bitti. Şuraları bir toplayalım. Tamam. Ay benimki çok değişik bir renk. Benimki de. Hadi yapalım. Değişik bir şey oldu boraklayınca. Önce biraz oynayalım. Öyle daha kolay yapılır. Evet. Ay yumuşacık benimki. Seninki? Benimki de. Benim slime'ım biraz küçük ama. Ben açacağım. Tamam. Ben de.
Çok değişik bir şey oldu. Aha, bu sefer güzel açılmıştı. Kolye. Bence benimki güzel. Hayır benimki. Hayır, benimki. Ama bu daha güzel. Hem Ama seninkinin benimkinde sınıf hem- hazırlanıyor. Ben, Bence. Arkadaşlar bence seçer. Bence benimki. bence benimkinde isimler hep belli oluyor ve gümüş oldu. Benimkinde de oluyor. Bakın. Ama seninki sadece ikisi belli oluyor. Son Ama bir yine de açalım. ben de güzel veririm. Tamam. Ben de açayım. Aa, çok güzel oldu. Benimki de açılmaya başladı. Parçalandı. Bir parçalanmadı bak. Merhaba. Bak şimdi ben de yapacağım. Küçük balon oldu. Ben de balon yapayım. Tamam, hadi yarışalım balon yap. Ya Hiç patladı yapmadı. bence ya. Tamam, patlıyor. Evet. Bir daha deniyorum. Ben de deneyeceğim. Bakalım bu sefer oldu. Oluyor ama hemen patlıyor. Benimki oldu. Bak. Evet, seninki patlamadı hemen. Kocaman oldu. Geri patladı. Benimki hiç olmuyor. Ama seninki de hemen patlıyor zaten. Şey, 2, 3. Ben kazandım yine. görüşürüz arkadaşlar. Bay